Plic, ploc. C'est le bruit de l'eau s'échappant d'une gouttière. Un gamin y a coincé sa balle hier. Ce matin, la grisaille étreint la ville entière. Plic, ploc. C'est le bruit de l'eau s'évadant d'un seau en métal. Une ado se traîne, la anse lui fait mal. Dans l'azur brûlant passe un avion sans pédale. Plic, ploc. C'est la goutte argentée au bord de la baignoire qui glisse d'un pommeau plus brillant qu'un miroir. On a pris la douche ici, dimanche soir. C'est le soupir dégluti d'un vieux bidon dans les abysses d'une usine à l'abandon. Et la rivière mousse rose après le pont. C'est l'écume blanche s'esclaffant dans la mer. Une baleine vient de vriller dans les airs. L'océan lui roucoule qu'elle est grand-mère. Plic, ploc. C'est la mélopée de la vieille stalactite qui s'égoutte dans l'obscurité humide, à l'aplomb d'un champ parfumé de nitrite. C'est le gloussement doré d'un grand champagne qui déborde de joie au soir de campagne. Ivresse et pouvoir au grand jour enfin s'accompagnent. C'est le souffle lent d'un glacier bleu s'effilant. Il a quitté la banquise il y a un moment et se rit des hommes si sûrs de leur ciment. C'est le clapotis de l'eau verte au pilotis d'un hameau de pêcheurs à moitié engloutis. Hier, ils sont venus chercher les derniers outils. C'est l'éclat froid de la vague avant le silence. À la surface nuit, plus un bras ne s'élance. Le bateau n'était qu'à 3000 de la Hanse. Plic, ploc. C'est le gargouillis d'une toilette au ministère, où l'on discute sur une table en verre d'un taux à virgule pour rafraîchir la terre. C'est le chant de l'averse qui tombe avec le vent. Un type en bras de chemise sprinte vers l'auvent qui s'empourpre. La serveuse fume en rêvant. Plic et ploc. C'est un rire d'été au tuyau du jardin. Deux frangins s'amusent, leur père ne dit rien. Un arc-en-ciel danse dans le creux de leurs mains. Plic, ploc.